Om Swastiastu. Rahajeng semeng alit-alit makasami. Punapi gatra? Dumugi kenak-kenak selalu nggih. Rahina mangkin wenten pelajaran basa Bali. Nah, niki Ibu pacang nuturang indik pelajaran basa Bali sane sampun Ibu jelaskan ring sekolah, indik materi aksara Bali. Nah, niki anak-anak Ibu harapkan sudah hafal yang namanya aksara Bali atau huruf Bali dari menggunakan pengangge suara maupun pengangge tengenan. Nah, hari ini Ibu akan membahas tentang pengangge tengenan. Nah, napi nika pengangge tengenan? Pengangge tengenan inggih punika aksara wianjana sane bunyi vokalnya mati atau tidak ada. Napi nika aksara wianjana? Aksara wianjana liune 18 atau 18. Nah, apa saja itu kalian sudah tahu? Ha, na, ca, ra, ka, da, ta, sa, wa, la, ma, ga, ba, nga, pa, ja, ya, nya. Nah, nika kawastanin aksara wianjana. Nah, bunyi vokalnya, vokal A-nya itu mati, nika kawastanin pengangge tengenan. Ketika aksara wianjananya bunyi vokalnya itu mati, di sanalah penggunaan pengangge tengenan itu diperlukan. Akuda akeh wenten pengangge tengenan? Berapa banyak jenis pengangge tengenan? Sepertinya Ibu sudah jelaskan terlebih dahulu di sekolah. Jadi Ibu ulang kembali. Pengangge tengenan wenten pat jenis. Sane kapertama, bisah. Kaping kalih, surang. Kaping tiga, cecek. Kaping empat, adeg-adeg. Ngelantur, nah niki bagaimana bentuk dari pengangge tengenannya tersebut. Sane kapertama wenten aksara wianjana ha utawi a ring kecap panguntat kruna utawi suku kata akhir. Jadi, ha kalau dihilangkan huruf vokalnya, huruf vokal itu yang mana saja? A, I, U, E, O, E. Jadi, kalau sudah dihilangkan, jadi kalau dihilangkan huruf vokalnya, itu dinamakan pengangge tengenan. Sane kapertama, cingak sane kapertama, ha. Dihilangkan huruf vokalnya menjadi ha, eh. Tinggal huruf ha-nya saja tanpa huruf vokal, nika kawastanin bisah. Nah, bentuknya sudah ada di sana. Kemudian kaping kalih, ra. Ketika dihilangkan huruf vokalnya, nika kawastanin surang yang dibaca dengan R. Bentuknya sudah ada. Kaping tiga, nga, aksara nga, ring kecap panguntat kruna, suku kata akhirnya, kalau dihilangkan huruf bunyi vokalnya, menjadi eng, nika kawastanin cecek. Nah, sane kaping kapat nika wenten adeg-adeg. Adeg-adeg fungsinyane mademang aksara atau mematikan huruf vokal selain ha, ra, lan nga. Jadi selain ketiga itu dia menggunakan adeg-adeg. Nah, niki Ibu wénten contoh. Sané kapertama, contoh tengenan pisah. Nomor 1, wénten kruna bibih. Nah, Ibu tandai warna merah yang untuk huruf akhirnya. Bibih ditulis aksara B, B, kemudian dikasih pisah. Nomor kalih nika kruna sukeh. Sukeh itu artinya sulit. Tulisan aksara Balinya su, ke, sareng pisah. Sané kaping tiga, tikeh. Tikeh itu tikar. Tulisan Balinya sané ti, ke sama pisah. Sampun alit-alit? Nglantur. Contoh tengenan surang. Sané kapertama, samur. R-nya Ibu tandai warna merah. Sa, kemudian mu dulu, kemudian di atasnya ditaruh surang. Jadi surang puniki tongosnyané di atas huruf. Kaping kalih, karma. Nah, niki wénten surang sané wénten ring tengah-tengah kruna. Jadi, dibuat dulu dalam aksara Bali, ka, kemudian di atasnya ditambah er utawi surang, baru ditambah ma. Nomor tiga, pidarta. Nglantur niki wénten contoh tengenan cecek utawi eng, penggunaan pangangge tengenan eng. Sané kapertama wénten kruna gunung. Jadi kalian buat dulu gu, nu, sareng di atasnyané ditambahkan cecek. Nomor kalih, patung. Nomor tiga, sarung. Sané kaping untat, contoh tengenan adeg-adeg. Contoh kapertama, kotak. Nah, kalian dalam penulisan untuk adeg-adeg niki, tolong perhatikan. Di dalam contoh kotak niki, kita dalam aksara Bali menulis ko terlebih dahulu, ta, kemudian ka. Jadi yang dibaca dulu ko, ta, ka. Ketika huruf vokal dimatikan dengan memberikan adeg-adeg, maka otomatis huruf vokalnya mati juga. Maka ketika adeg-adeg sudah diberikan di belakang ka, maka bunyinya kotak. Contoh nomor dua, kertas. Nomor tiga, saput. Nah, niki Ibu wénten kuis. Tegarang alit-alité ngaryanin kuis puniki ring buku tulis alit-alit makasami. Indayang perhatikan penjelasan Ibu di depan tadi, sareng niki Ibu wénten contoh siki. Ibu contohkan, Ibu memberikan aksara Bali sané yang dibaca sukun. Nah, niki wénten kuis bagian A. Kalian tulis dulu di buku tulis dengan rapi, baru dijawab. Ada lima soal. Nglantur kuis bagian B. Tegarang alit-alité salin aksara betén ené antuk aksara Bali. Jadi, dalam contoh wénten gambar bunga kamboja, basa Bali nika bunga jepun. Jadi, yang kalian tulis adalah bahasa Bali dari bunga kamboja, bunga jepun. Tulisan aksaranya sudah Ibu contohkan ring drika. Nglantur wénten kuis bagian B, lima soal malih. Wénten gambar sareng bahasa Balinyané. Kalian silakan tulis di buku tulis langsung bahasa Balinya, kemudian aksara Balinya. Nah, asapunika penjelasan Ibu hari ini. Ibu matur suksma. Kalau ada kesalahan, Ibu mohon